RVA Zomi tongluan a ngai Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i zak i ngaih Lungdamna Lai Siangtho in Mate gelh sung pan hi a, lian 12, a neu 46 pan 50 ciang hi. Tua sungah bang i za hiam cih leh Topa Jesu Pasian thu le la tangko in ah om kawikawi na panin a nu le a sanggamte pawlkhat in Topa Jesu mu nuamin om hi. Ahi hangin ah Topa Jesu nungzui, Topa Jesu in a lamdang bawlte a mu nuamin mi tampi in ah zui ahih manin Topa Jesu mu zo loin a pualam pan a ngakna thu i za hi. Tua lai munah mi khat in Topa Jesu kiangah awngin, "Hih lai-ah na nu le na sanggamte nang mu nuam hi," ci-in thu a ko hi. Topa Jesu in zong tua thu a zak ciangin a sanggam, a nungzuipite enin kawkin, "Ka nu, ka sanggamte, ka sanggamnu, ka sanggampa kua hiam? Hihte ka sanggamte, ka sanggamnu, ka sanggampa, ka nu hi," ci-in ah, "Vantung a om ka Pa deihna a sem mi peuhmah ka sanggamnu, ka sanggampa, ka nu hi," ci-in ah Topa Jesu in a gen hi. Hih Lai Siangtho mun pen pawlkhatte in ah Tonu Maria in ah Topa Jesu zawh sanggam dang zong nei hi, ta dang suak hi ci-in ah sanggam pawlpite in zong gen thei zel hi, hih Lai Siangtho mun. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah a sanggamte cih ciangin ah Israel minamte tangthu themkhat en pak leng, Abraham i ta Isaac, Isaac i ta Jacob, Jacob in suan le khak 12 nei a, Jacob min zong Israel minin a min kikhel hi. Israel minam 12 pen Jacob pan hong tuaksuk a, tuate amau unau sanggam khat in ah khat le khat Israel minam khempeuh sungsuak ahi kei zongin ah unau sanggam in ah kisam hi. Tua ahih manin Lai Siangtho atpa Mate in zong Topa Jesu i sungsuak sanggam ahih loh hangin ah a tanaute pen sanggamte ci-in ah atna thu i ten thei ding hi. Gentehna bangin ah Topa Jesu in ah unau sanggam sungsuak nei takpi leh Topa Jesu singlamteh tungah a sih ciangin zong singlamteh khephungah zong Tonu Maria le a sanggam sungsuakte om ding hi. Hih lai munah i et tak ciangin ah a dang bangmah om loin ah Tonu Maria le a nungzuipi John bek om ahih manin Topa Jesu in amah ei sungsuak unau sanggam om loh lam hih tengah i phawk thei ding hi. Tuni-in i Lai Siangtho sim pai kik leng, Topa Jesu in ah a sanggamte, a nute cih pen bel hih lai munah sisan tawh kinaina ama i innkuanpihte sangin ah Pasian ukna gam sungah upna kibang le unau sisan tawh kinai unau sanggamte sangin ah thupi zaw hi cihna hong lak nuam hi. Hih leitungah mi pawlkhatte in ah sumbawlna, paibawlna om tak ciangin ah amau saite hong bang hong phuanin ah minthang tak ciangin ah mun khatah, mun khatah, mun khat khit mun khatah amau saikhuate nei-in amau brand a kici tazeih pen bel tua tak uh leh a minthangna pen mun khempeuh tung kawikawi hi. Gentehna bangin en leng, McDonald ahi zongin ah McDonald sai ahih leh pen bel ama i sai lamzia dan, a yawng a zat dan tawh mu leng, aw hih McDonald sai hi ci-in i theih mah bangin ah Topa Jesu in zong hih kha lamsangah Pasian gam nuntakna sungah eite sisan tawh kinai sangin ah Topa Jesu tawh kinaina hi. Pasian deih, vantunga om i Pa deih, a Pa deih, i Pa deihna a gamta mi khempeuh pen Topa Jesu innkuanpihte suak hi hang. A nu zong hi thei, a sanggampa zong hi thei, a sanggamnu zong hi thei ci-in ah Topa Jesu in ah hih bangin ah ama i ukna gam, ama tawh kipawl theihna gamah sisan bek tawh kinainate sangin ah a tangzai zaw, mikim a kihel thei zaw dinmun Topa Jesu in ah eite tuni hih Lai Siangtho tungtawnin ah eite konhon hong neihsak hi, konhonna hong bawl hi. Tua man ei Khristian thuzuite in zong hih Lai Siangtho tungtawnin ah Pasian tawh kipawl kilawmtatna zong Topa Jesu tawh innkuan khat i suahna pen sisan tawh kinaina sangin ah ama i Pa, eite i Pa, vantunga om Pa Pasian deihna i sep ding kisam hi. Vantunga om i Pa deihna in bang hiam cih leh Topa Pasian Topa Jesu pen Pasian Tapa hi a, Pasian mah hi a, amah i it ding le i veng le pam a om i sanggamte zong ei le i ki-it mah bang i it ding hi pen Pasian deih nuntakna hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah gamtat nuntak theihna in ah Pasian deih nuntakna banah Pasian innkuanpihte zong i suah theihna hi hi. Tua ahih manin hih leitungah i nuntak sungin ei Khristiante pen ni khat ni ciangin ah tawntung nopsakna lametna tawh nei-in eite in ah i nuntakna hun sung tengah sisan kinaina sangin ah khalam sang kinaina pen Pasian gamah kizang thei zaw hi, Pasian deihna hi zaw hi. Tua ahih manin ah upna khat sungah sisan, Pasian gamah sisan tawh kinai mah bangin upna tawh zong eite in ah Pasian deihna sepna tawh zong kinai leng koi zaw kan lai ding hi ci-in ah eite in ah i mu thei hi. Tua ahih manin i Khristian nuntakna sungah eite in ah unau sanggamte upna khat sungah om thei-in, om thei nai lote zong upna khat sungah eite in ah i omkhop theih nang Topa Jesu in eite hong bawlsak hi, lam hong honsak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu innkuanpihte suah zo nangin ah a kitangsam penpen Pasian ukna gam sungah innkuanpihte suah theih nangin ah lampi khat in ah bang hiam cih leh tua in vantunga om Topa Jesu Pa, eite i Pa Pasian i deihna eite in ah i bawl ding, i sep ding, i nuntakpih ding pen thupi penpen hi. Tua bangin eite nungta gamta zo leng sisan bek tawh kinaina bek hi nawn lo-in ah Pasian tawh kinaina, Pasian ukna gam sungah, Pasian innkuanpih sungah eite innkuanpihte suakin i nuntakna zong hong namtui pan ding hi. Khristian nuntakna a picing hong suak thei pan ding hi. Tua ahih manin Pasian ukna gam sungah innkuan, ei mimal khat ciat innkuanpihte i suah theih nangin ah i hanciam ding tuni Topa in hih Lai Siangtho tungtawn ah eite hong theisakin hong hanthawn hi. Pasian tanu tapate mah bangin, Pasian deihna mah bangin Topa Jesu pen i sanggampa mah bangin a ciamteh in sangin ei le ei khat le khat zong unau sanggam khat mah bangin sisan i kinai loh hangin a khalam sangah tuisawpna sakramentu hangin eite pen unau sanggam khat vive hi hang cih lungsim tawh nisim nuntaknate sungah Pasian deihna bangin a nungta zo tanu tapate suah lo nangin ah hanciam ciat ni ci-in hih zah tawh kihanthawn nuam hi hang. Ka lungdam hi.